Pauro. Kivimaja on kestev, soojapidav, tugev ja vaikne. Kui maja, siis Kivimaja. Kui Kivimaja, siis Paurok. Tere! Alustame Pauroki podcasti kaheksaosalise sarjaga ning sarja üldine teema on uus kodu, loomulikult Paurokist. Ja see sarja on mõeldud eraisikutele, kellel on plaanis endale hankida uus kodu ja nende eelarve võimaldab lubada endale siis kiviainest maja. Ja meie saates on täna külalisteks siis alustame kõigepealt daamisest, Ketlin Jundas, kinnisvara büroo, uus maa, kutseline maakler. Kahe sõnaga natuke oma tööst. Täpselt nii, et olen kutseline maakler Uusmaa kinnisvara büroos ja olen töötanud nüüd sellel alal juba cirka 4 aastat. Margus Aja, Paurok ja müügidirektor. Täpselt nii. Ja mida üks Pauroki müügidirektor millegi tegeleb? Tegeleb põhimõtteliselt päris paljude asjadega. Ühelt poolt reaalselt klientidele müügiga, teiselt poolt on väga suur osa läheb selleks, et selgitada, mille pärast on Paurok hea. Kus tal on tugevad küljed, kus on nõrgad küljed, kus sobib, kus ei sobi. Ja ütleme, kui ette ruutata, siis meil väga suured plussid on eramõhituses. See on ka täna see saate üks põhjus, miks me kui valisime just uue kodu ja Paurokist, aga sellest hiljem. Väga hea. Ning Herki Kerde, Jämera, sulgudes see mulle siin pandud Stoner Stone Energy OÜ tegev juht nüüd Jämera ja Paurok, kuidas need kokku haagivad? No need haagivad hästi kokku, et Jämera on olnud alati selline lahendus, mis koosneb poorbetoonist ja teatavasti Paurok toodab poorbetooni ja toodab ka Jämera blokke. Ja meie neid oleme kasutanud siin sellises süsteemis juba peaaegu 20 aastat ka Eesti turul, et kogemust on ja pakume kliendile lisaks ka nii-öelda lisateenused lisaks kivile. Pakume projekteerimist, eelarvestamist, paigaldust ja nii edasi. Et kõik kliendi mured saavad lahenduse. No nii, lasid lendu ühe sõna eelarvestamine, alustamegi sellest eelarve. See tähendab seal asja rahaline pool ja Ketlin, ma pöördan siin pilgu sinule natukene üldse turust ja turul toimuvast. No ütleme niimoodi, et maja ost ei ole tavaliselt ostjale tema esimene ost. Suure tõenäosusega on ta mingil hetkel ostnud endale kas võibolla näiteks korteri. Ja on aeg edasi hakata liikuma siis näiteks pere suurenemisega maja. Nii et eelarve seadmisel ilmselt ostja võtabki aluseks alguses selle, kas siis on ta müünud ära oma korteri ja sellest siis hakkab siis see eelarvestamine pihta, et kui suur hakkab olema nende esimene panus. Aga anna meile ette mõned numbrid ka millega me saame mängida ja millest alustada. Mm-hmm. Et esimene selline maja, mida siis võibolla kahe lapsega 4-liikmeline pere endale hakkab ostma, jääb hinnaklassi seal cirka 275 000 kuni 300 000. Nii et kui ta müüb ära näiteks linnas, Tallinnas me eeldame cirka seal 70 kuni 100 000 korteri, et siis see on tema selline esmane ja juba võibolla sisse siis makse või panus ja sealt edasi siis juba kas siis pangalaenuga ja või siis kogutud reservidega. No, ütleme niimoodi, et Eesti klientuur on ikka jääb sinna ostuhinnas 300 000 ümber ja oluline osa tuleb sellest pangafinanseeringuga. No teatavasti maja hind sõltub ikkagi ka asukohast. Rääkisime praegu või sina õigem rääkisid Tallinnast. Ma rääkisin Tallinnast ja Tallinna ümbrusest, see on tõsi, et kui me liigume siin näiteks kas Läänema suunal, võibolla Tartu suunal, siis need hinnad hakkavad kindlasti asukoha põhiselt pisut mängima. No, me eeldame tavaliselt, et Tallinna ümbrus on see kõige kallim ümbrus siiski. Herki, nüüd on asi selles, sul ilmselt on kõige lihtsam praegu hetkel välja jätta see maa hind või asukoha hind. Sa võid konkreetselt nagu maja hinnast, mida, mis üks no,
keskmine Eesti inimese eramaja Bauroki ja Meremaja. See on see kõige raskem küsimus, et messidel on tihti peale selline asi, et istud või seisad nii-öelda stendil ja klient tuleb sinu juurde ja küsib, mis maja maksab. Ja noh, täiesti võimatu vastata, eks. Et ühtepidi võib ta maksta mitte väga palju ja teistpidi võib olla ülemine piir nii-öelda kosmose lähedal, et kõike on võimalik sinna majja nii ehitada, et see võib ka väga kalliks minna. Aga noh, meie ütleme kliendile rusika reegliks, et kivimaja puhul võiks arvestada võtmed kätte tellimise puhul umbes 1500 eurot ruutmeeter. Aga nüüd noh, nii-öelda seal on siis need võimalused, et alati ei pea võtmed kätte tellima. No tegelikult see oli väga hea niisugune tasand, et me jõudsime nüüd sinna ruutmeetri hinna juurde, et kõik teised nüansid nagu välja lõitada. Mida sa lisaksid Margus teemale juurde? No ma vaataks sellist asja, et kui keegi kodu, otsib uut kodu endale, tahaks minna sellest kohast, kus ma elan, tahaks edasi minna ja see peab olema ilmtingimata uus maja, äsja ehitatud. Et siis on nagu huvitav näha, et sisul, et me räägime samast hinnaklassist, kas me tahame korterit või maja, mis on väga positiivne, et siis inimene nagu ei vali mitte niivõrd raha järgi, vaid pigem oma nende eluvajaduse järgi, kas ta hetkel vajab seda, et ta on kesklinnas kõik käe jale juures või ta vajab seda, et ta on olemas grillimise võimalus, ütleme, küllakutsumise võimalus, inimeste küllakutsumise võimalus teha piknikuid, et siin mõlemal variantil oma plussid ja tundub, et ütleme, et kes tahab nagu ütleme, et kui päris uut asja tahta, siis need hinnad vist hakkavad saada natuke alla 300 000, mis on selline, mis on võtmed kätte kas ehitatud või on ütleme, korter või siis maja. Et võib leida ka odavamaid, ütleme seal 250-260 000. Siis reeglina juba natukene on millegiga natukene seal koondretatud, kas on viimistusmaterjad odavamad, on maja suurus väiksem, korteri suurus väiksem, aga põhimõtteliselt ikkagi tundub, et see hinnaklass on sinna 300 000 kanti. Ja 300 000 kanti, siis me peame veel korra Kätlini poole pilgu pöörama sellele teema juures. Kui suurt kodu Eesti inimene reeglina eelistab? No eestlane ikkagi, noh, esialgselt tahaks ikka mida suurem, seda parem. Aga ütleme niimoodi, et selline jälle standard perekond, kaks last ja koer ja kaks lapse vanemat, eks ju, et nemad ikkagi pigem jäävad sinna 120 kuni 150 ruudu ümber plus miinus. Siin me räägime juba vist elupind siis. Elupind, jah. Täpselt, et noh, me sinna lisaks tulevad siis suure tõenäosusega terassipinnad ja kõik muud pinnad, aga ütleme niimoodi, et võiks olla seal cirka 120-150 ruudu vahel ja kindlasti kolm magamistuba. No, võiks olla ka siis selline eelistus, sest noh, kunagi ei või teada ühte, nagu kui on kaks last, siis eraldi magamistoad plus siis. No siit hakkas nüüd mingisugune tasand juba kujunema, millest me räägime, mille ümber me räägime. Inimesed saavad ise ka väiksed arvutusi teha ilmselt. Ja läheks nagu järgmise teema juurde edasi, et millised on variantid nüüd uue maja hankimisel või saamisel, ostmisel. Kas osta valmismaja või teine äärmus on siis lasta endale valmistada individuaalprojekti järgi tehtud maja. No, ma alustaks selle sinust, et turu eelistusi teada. Ja, et kõige olulisem on siiski, kui palju on lõpude lõpuks perekonnal raha. Ja jällegist eelistus oleks lasta oma projekti järgi, tihti lugu on mingisugune visuaal on olemas, aga kui hakatakse juba mingisugust siis eelarvet paika panema, siis hakkavad välja kujunema võimalused ja sealt siis loksub ise iga asi paika, et meil on Eestis ikkagi väga häid valmisprojekte, nii et ses suhtes eestlane ei ülga ära neid võimalusi. Margus, sa oled, kui sa ütlesid, oled kukku puutunud ka selle erasektoriga hästi palju. Sinu pilt, kui paljud eelistavad täiesti arenduse maja ja kui paljud olevad oma projekti peale? Nii palju, kui mina olen kukku puutunud majaostjatega,
ja seda on palju olnud. Ütleme, ütleks, et iga inimene on erinev, iga perekond on erinev. Et võib teha neid tüüpe lõpuks kokku võtta, aga on inimesi, kes ütlevad, et näitab, ütleme, näiteks telliskivi voodri peale, ütleb, et ma tahan sellist maja. Teda mu ei huvita, aga pääsid telliskiviga mõenda maja. On teis, kes ütleb, et ma tahan puitmaja. Kolmas ütleb, ütleme, et ma tahan sellist, kus on suurte akendega. Ja neljas ütleb, et ma ei tea, kes ma tahan näidake, mis teil on. Et ütleme väga erinevaid variante ja need neli ei ole mingid tüüpvariantid, need on lihtsalt nagu paar näidet sellest, et tõesti inimesed on erinevate soovidega. Ja ma usun, et Erki nagu puutub nende eraklientidega ja oma soovidega ja kes tuleb, ütleme, nende mingi valmis projekt näpus, et ma tahaks sellele hinda, ükskõik, kus ta selle projekti võtnud on, ilmselt igapäeva kokku ja ilmselt on ka need, kes tulevad ruudulise paperiga ja kus on tõmmatud kolm kriipsu, ütleb, et ma ei tea, mida edasi teha. Nii, palju eeles sinu poolele praegu, tõepoolest sa töötad, nagu ma olen aru saanud, enamalt kataloogimajadega? No tegelikult see ei ole päris nii, et me töötaks nüüd ainult kataloogimajadega. Et meil on olemas küll kataloogimajad, aga noh, vähemalt pool või isegi rohkem läheb ikkagi nagu kliendiprojekti järgi neid asju nii-öelda tegemisse. Mis on siis kas meie tehtud, tal on endal olemas, või siis meie nii-öelda aitame koos arhitektiga tal nii-öelda seda valmis saada. Ehk kataloog on meil küll olemas, noh, me olemegi selles mõttes natuke erinevad tavalisest võib-olla kataloogi maja nii-öelda pakkujast, et meie projektides on lihtne teha muudatusi, kuna see toode võimaldab absoluutselt noh, peaaegu kõike ehitada. Et ei ole nii nagu tehase majadel, et see elemendi suurus paneb väga palju paika. Meil seda ei ole, et meil need tükid nii-öelda, millest maja kokku läheb, on erinevates mõõtudes ja neid nii-öelda kokku sobitades, noh, pannes need meie enda süsteemi, eks meil on olemas sõlmelahendused, mis korduvad nii-öelda majast maja, aga see annab kokku alati võimaluse teha täpselt selline asi nagu sinna krundile, sellele kliendile on vaja. No kui me võtame selle asja nagu kokku üritame võtta, siis inna nii-öelda odavama poole peale jäävad tüüprojekti järgi ehitatud majad või kataloogimaja ja individuaalprojekt jääb sinna ülesse, jah? No ei ütlekski tegelikult, et see individuaalprojekt tihti nüüd tähendaks kohe seda, et see hinnatase on hoopis teine, et tegelikult me lõppkokkuvõttes suudame kliendile pakkuda ka tema individuaalset lahendust, kui ta on nii-öelda säästlik, ka soodsa hinnaga. Et ei pea olema kindlasti nagu tüüpmaja. Et lihtsalt see nii-öelda kataloogi projekt annab võimaluse millestki pihta hakata. Kui on eks ju suurem krunt, nii-öelda kõik on standardne, ütleme sissepääs põhjast maja avatud lõunasse, tõesti võib sobida ideaalselt sinna ka mõni kataloogi projekt. Aga tihti peale klient tuleb, eks ju, et talle meeldib ühe maja välimus, teise maja põhjaplaan ja siis ongi nagu lihtne pihta hakata ja jõuda selle lahenduseni, mida tegelikult inimene vajab ja tahab. Et meie ei taha tegelikult oma nii-öelda kataloogi projekti mingil juhul nagu peale suruda. Võib-olla võtaski äkki sellise nagu seisukohad, ütleme, et üks variant, mis on kataloogi maja, et see on nagu esimene päris valmis kataloogi maja, kus ma ütlen, et ma selle võtan. Et see on nagu natukene sarnane juba võtmek kätte, et ma valmis maja vastuga, et ma lähen vaatan kohale, mulle see meeldib, võtan ära. Ta natuke teeb asja lihtsaks, teiselt poolt puudub igasugune võimalus kaasa rääkida selles, et kus paikneb üks tuba, kus teine tuba, kuidas on ruumilahendus, kuidas on, no võibolla saab rääkida seda, et kas me paneme, ütleme, tänava suunas maja või ei, no saab värve valida. Jah, okei. <Okay. laughs> Aga siin ma võibolla lisan just selle ostja seisukohta ka, et tihtilugu ei oska nad ju kui alguses, nad ei tea, mida nad täpselt tahavad. Nad tahavad midagi, aga nad päris täpselt nagu ka ei tea seda. Nii et kui nad võtavadki siin googeldavad õhtuti, seal leiavad mingi kataloogimaja pildi ja see kõnetab neid ja võt siis nad hakkavad edasi liikuma, et neil hakkab nagu formuleeruma miski idee ja siis nad hakkavad pakkumisi alles võtma. Et see on tõsi, et võetakse kataloogimaja ja siis lõpuks on ikka individuaalprojekt, sest tuleb ikka välja, et seal ei ole kõike asju, mis nad tegelikult tahtsid. Et kas on ka selliseid kliente, kes nagu käivadki niimoodi, et käivad nagu valmis maju vaatamas,
ostaks või ostaks, lõpuks ükski ei sobi, siis ikkagi lähevad lõpuks maja müüja ja, juurde. Seda on ka ikkagi märkimisväärselt, et otsitakse seda miskit. Mul on olnud mitmed kliente, kellega me käime mitmeid maju vaatamas ja siis lõpuks ostame krundi ja hakatakse maja ehitama. Et seda on ka tegelikult ikkagi. Aga eelarve muidugi tähendab, et neil peab seda eelarvet olema. Oma käe järgi tehtud, oma planeeringute järgi tehtud, see on kindlasti kõige selline südant rahustav. Samas ma kujutan ette, kui teie käelt on läbi käinud kümneid sadu maju, nende planeeringud on paika loksunud. Kas tõesti sellist suurt rahuldust pakub see, kui liigutame ukse augu 50 sentimeetrit teise poole. No täitsa ise nad ei joonista tegelikult mitte midagi valmis, et lõppkokkuvõttes ikkagi minnakse ja tehakse see lõplik plaan kellegi ekspertiga see ära. Ehk siis võid ju võtta endale mingi kataloogi maja aluseks, lähed sellega kellegi juurde ja professionaal ikkagi aitab selle kokku joonistada. No, need muudatused, mis siis võib-olla tahetakse teha. Nüüd me oleme tegelikult jõudnud juba selle teema ammendada, et me oleme aru saanud, mis ühtede plussid ja miinused on, aga taas see puudutab ilmselt rahakotti kõige rohkem. Kui suurel määral maja ehituses ise kaasa lüüa? Et mis võimalused siin kõige pütab? No, siin ütleme, kõrgelt kaugelt vaadates võimalused on ammendamatud, aga ta jääb ikka põhimõtteliselt selle vahel, et kui keegi tunneb, et ta on ehituses osavate kätega, siis kui te reaalselt mitte ainult ei tunne, vaid ka tõesti oskab ehitada, on lahtsalt kätega inimene, et siis selline inimene saab tõesti palju kokku hoida, sest kui vaadata seda uue maja ehitusmaksumust, siis seal on materjalide maksumus ja töömaksumus. Ja no pluss veel ütleme tööseadmed, aga see osa, mis tööd, kui õnnestub midagi endal teha, siis mingi osa välja maksmata enda rahast. Ja see annab reaalse kokkuhoiu. Samas on nii, et kui inimene, kes ei ole elu seis, ütleme isegi võib-olla kruuvikeerad kätt hoidnud, no tal ei soovita. Kui üldse ei soovita, et hakka nüüd endale maja ehitamisega õppima sellist asja, kas sa oled üldse osavata kättegi inimene, pigem mitte, siis võib juhtuda selline asi, et see maja jääbki valimata, et No, enne läheb jumala väike looja, aga maja valmis ei saa. No, mina ilmselt välistaksin tänapäeval olukorra sellise, et ostame materjali ja hakkame laduma, et see töö on tõepoolest isegi nii lihtsast materjalist minu meelest nagu Baurock on, et see töö võib osutuda keerukaks. Et pigem see ise teema tuleks võib-olla sisse, et inimene ise on projekti juht. Jaa, no projekti juht võib ta kindlasti olla. Ega selles mõttes, et kaasalöömise võimalus oma maja ehitusel on igal juhul olemas. Et ühtepidi ei tähenda see ainult seda, et peab ise nii-öelda tööriista käes hoidma. Et on vaja ka töid üle vaadata, on vaja kaasa mõelda ja on vaja teada, mida sa tellid. Et Eestis ma veel sellist teenust ei tea. Et oleks inimesel palgatud inimene, kes temast otsustab. Ja siis, kui ta tuleb kohale ja näeb, mis on tehtud, et siis tehakse ringi. Et ikkagi Eesti inimene vähemalt nii palju panustab alati oma maja ehitusse, et ta mõtteb asja juures. Et ta käib ikkagi aeg-ajalt sealt nii-öelda läbi ja vaatab, et see, mis ta vaatas joonise pealt, päriselt ka nii välja näeb, nagu ta ette kujutas. Aga nüüd järgmine osa on nii-öelda, jah, on projekti juhtimine, et panna see majapakett nii-öelda lõppkokkuvõttes kokku seal võib-olla 4-5 töövõtja panusest. Et see nii-öelda inimesele, kes ise natuke on võimeline uurima ja tänapäeval nii-öelda ju internetis leiduva materjali hulk on piiritu, et endale asju selgeks tehes on võimalik nii-öelda see projekti juhtimine ise ära teha. Ja samas võib lisaks ikkagi kasutada ehitusjärelevalve abi, kes siis täpsemalt nii-öelda saab üle vaadata selle kõik, et kas kõik sai nii-öelda nii nagu telli algselt tahtis. On teil mingisugune ülevaade sellest, kas selline lähenemine on
nii-öelda maja seisukohalt taskukohasem inimesele, et kui ta võtab kas või projekti või ehitusjärelevalve, ise otsib omale eri etappidele töövõtjad, hoiab kätt pulsil, kui me võtame teiseks variantiks, et võtan firma peale ja käin aega, et vaatamas. Ma usun, et on. Ja siin, kui ma vaatan siin jämere kodulehte, siis ma vaatan, teil on need paketid on olemas, mis on nagu kivipakett siin ja siis on pärast on siin veel mingi suletud majakarbi nimeline asi, on võtmed kätte pakett. Et kui süksed on olemas, ma eeldan, et seal igal paketil on oma tellija, kes ja mingil põhusel nagu leiab ühe või teise eelised. Ja ma arvan, et noh, et mingi niuke, et kui päris nagu, et seda puslet ei maksa nagu ka nii keeruliseks ajada, et loomulikult on vaja võimalik ka maja jagada tuhandeks tükiks, eks ju, ja võtta iga tükk eraldi inimese käest, aga ma arvan, et see lõpeb lihtsalt sellega, et inimene on väga pettunud ja ta on kulutanud väga palju aega, ta ilmselt läheb ka eelarvest üle ja ta väga kuhugi ei jõua, et noh, mõni asi võiks olla noh, nii-öelda koondatud, et noh, näiteks majakarp ühest kohast ja siis edasi. Et see ka pangale mulle tundub, et meeldib rohkem, et on juba kinnine karp ja nagu viimistlustöö jälle nagu selles mõttes eestlasele ikkagi nagu ei ole võibolla nii võõras, et ikka keegi on kuskil kodus nii-öelda tapeeti pannud või seina värvinud, et sellega nagu on lihtsam toime tulla. Et ei aja seda nii-öelda tükkide arvu või seda nii-öelda osade arvu väga suureks, et noh, piirdud seal noh, ütleme 6-7 lepingu partneriga, et siis on see reaalne, et aga kui tuhandeks tükiks teha, siis ilmselt käiks isegi ka elukutselisel projektijuhil see üle jõu. No, sa andsid tegelikult ühe väga hea või huvitava lingi jälle ette, et tapeeti võiks ise kodus panna. Ei, ma ei öelnud, et võiks ise panna. Ma ütlesin, et tavaliselt on Eesti inimene ikkagi mingis eluetapis, mingis osas ehitusega natukenegi kokku puutunud, et kas on mõne laua kuhugi löönud või on siis näiteks siis tapeeti paigandana. No öeldakse, et kõige parem võimalus pere tüli esile kutsuda on kas tapeeti panna või süstaga sõitma minna. Aga Ketlin, kas sul on nagu tagasi sidet selles mõttes, et sa korra mainisid, inimesed vaatavad ühed, teised, kolmandad võimalused üle ja lõppkogu, et seda krundi hakkavad ehitama. Maakleritel on üsna tihe side oma klientidega, et see inimene mingil hetkel taas helistab ja ütleb, et ei sellest tulnud midagi välja, hakkame uuesti vaatama. No eks jah, selle töö käigus sul on asju, mida sa hakkad ise tähele panema ja nagu ma ütlesin, et võibolla mõnikord klient ise ka veel väga täpselt ei tea, mida ta hakkab täpselt tahtma, eks ju. Et mida mina teen ongi see, et kõigepealt me kaardistame ära tema võimalused ning arutame läbi, millega nad eelnevalt on kokku puutunud, sellepärast, et üks asi on see, et sa tahad seda maja ehitada, ja võibolla ise, aga teine asi on võibolla see, et ei ole sul ei seda finantsi aega ega ka tegelikult teadmisi. Ehk siis, noh, ega see ei ole tegelikult võõras asja öelda, et mitte iga inimene ei peaks elama majas ja mitte iga inimene ei saa elada korteris, sest on korterinimesed ja on majainimesed. Nii et kui mina ka oma klientidega kokku puutun, siis on olukordi, kus mul ei ole absoluutselt mitte mingisugust kahtlust ka, et nad ei suuda seda projekti ellu viia. Nende tegevused viitavad kõik sellele, et nemad on kõige suurepärasemad maja ehitajad üldse, mitte et nad ise hakkad ehitama, aga et nad on võimelised selle projekti läbi viima, kas siis partneritega või ise. Ja siis on ka olukordi, kus ma näen inimesega suheldes, et tegelikult noh, see ei vii mitte kuskile teda, et tema puhul tulebki hakata võibolla siis valmis paketti juba otsima. Ehk siis ise ehitamine suure tõenäosusega ei tule üldse kõne allagi. Lihtsalt ongi see, et tal ei ole seda kas ressurssi või tal ei ole seda võimekust. No, järgmine nagu nüüds asja juurde, Erki, sa andsid teema alguse üles, et midagi võiks seal lõpupoole ka ise teha. Asetame küsimuse nüüd niimoodi, et milliseid kulutusi ja kas on üldse maja ehitamise juures mõistlik edasi lükata? No.
oleme ta osadeks jaganud ja siin mõistlikkus sõltub isiklikust rahakotist. Kui rahakot võimaldab nagu kohe valmis maja valmis ehitada, siis võiks ta valmis teha. Aga kui tekib küsimus, et ma tean, et mul järgmine aasta tuleb ka mingi nagu korralik teenistus on näiteks, siis miks mitte nii, et ehitada, et me maja karb valmis esialgu esimesel korrusel võib-olla kaks magamist tuba ja teine korrus kunagi paari aasta pärast järgi tuba haaval niimoodi sisustada ja viimistada. Et see variant, ma arvan, on täitsa mõistlik. Tubade kaupa tegemine praktikas ikkagi osutub nagu keeruliseks, et noh, viimistlustöö on ikkagi võrdlemisi tolmune. Tänapäeva majas on kindlasti olemas sundventilatsioon, siis see osa peaks olema kindlasti suletud. No see on võimalik, aga see on ebamugav. Et kui inimene tõesti noh, on nagu arvestanud selle ebamugavusega, on see teoreetiliselt võimalik, aga kõige lihtsam on näiteks jätta terass tegemata, eks. Olenevalt asukohast võib jätta alguses piirde aia tegemata, muru võib ise külvata, mullakoorma võib ise tellida. Noh, mingid nagu sellised asju on palju. Muidugi ja sisustust ei ole vaja ka kõike korraga, eks ju. Et sa saad alguses hakata pihta selle sama lauaga, mis sul korteris oli ja pärast siis aasta pärast osta selle laua, mida sa alguses tahtsid. No ma lisaksin enda poolt veel juurde, et see ülakorruse tubade nii-öelda järgi tõmbamine ehituses on üks mõiste veel, et me saame oma kodu kätte valge karbi kujul. No valge karbi kujul on siis, ma korra tulen sisse kohe, et valge karbi kujul on siis, kui sul tegelikult ongi tõesti see tapeet panemata. Aga kui ma seda pidasin just silmas, et teha see tolmune viimistlustöö ära ja siis kas värvida vastavalt vajadusele pereliikmite juurdekasvule liikumisele või panna tapeedid või teha niisuguseid meidüüd. Jälle samas nagu vastutuse mõttes on see kõige nagu keerulisem või noh, nii-öelda tellija poolt kõige nagu halvem variant, mida tellida, et on mingi töö, kus tuleb maksta ära 90% rahast, aga tulemus sa näed siis, kui see 10% on tehtud, et see selles mõttes, noh, siis sa pead olema jälle natuke nagu parem ekspert, aga isegi ekspert nii-öelda ei suuda võtta vastu seina, mis pole viimase värvi kihial aru saamaks, et kas seal on vigu või mitte. Tegelikult meil tasapisi kujuneb välja, vähemalt minu arvates, te võite nüüd nõustuda või vastu väita, kujuneb välja selline pilt, et see esmaste otsuste tegemine, oma rahade kalkuleerimine, see on paras keerukas asipundar. No siin tahaks just pigem võtta inimesed hirmud maha ära. Et iga võõras asi tundub esimesooga natukene hirmutav, aga tegelikult maju ehitatud siin aasta 10. aasta sadu ütleks lausa projekteerid teava, mis nad teevad, ehitajad teava, mis nad teevad, kinnisvaramaaklerid teava, mis nad teevad, ütleme. Ja tegelikult kõige raskem samm on ikka see sama, see peal hakkamine. Et kui kõige nagu tahe on ja finantsvõimekus on olemas, siis saab selle kodu kätte ära ja saab sellise kodu nagu inimene ise tahab. Kui ma tõmbaksin sellele kohale niimoodi väikse joone alla kahe märksõnaga, et julged peale hakkamist ja usalda spetsialisti. Jah, väga õige. Võibolla see on siis kõige õige märksõna, et jätame need teised lõbud ja mängud natukene kõrvale, aga ma tõstaksin teile veel ühe, minu mõelest hästi keeruka küsimuse ette, et kas kivimaja või puitmaja? Me oleme täna purjetame Pauroki lipu all, jah, aga ikkagi on see küsimus üleval. No mina võibolla omalt poolt siin saangi kohe öelda, et mida ma tavaliselt klientidele ütlen ongi see, et ei ole kivimaja halvem kui puumaja ja vastupidi, et see on tegelikult puhtalt hinnangute küsimus, et mõni siin on puumaja usku ja mõni on kivimaja usku. Aga mida ma küll näen on see, et Eesti rahvas, noh, ta kipub eelistama kivimaja. Ja ma usun, et see on ka täiesti õigustatult, et ta eelistab kivimaja, et kuidagi kivi ju on tugevam kui puit ju, on see arusaamine ning et minu töös ma puutun sellega tihti lugu kokku, kus et ma soovin osta maja, aga see peab kindlasti olema kivimaja.
kui selle puidule ja kivile panna kaks piirajat, siis ühel pool minu arvates on tõepoolest puitmaja, täis puitmaja, ükskõik mis kujul, ja teisele poole paneksin betooni. Mis see täis puitmaja? Sealt keskpunktist liigub oma heade omaduste poolest nüüd Pauroki materjal. Kas ta on rohkem seal külma võimsa betooni poole peal või sellise inimsõbralikuma puidu poole peal? See on üks huvitatud teema, et tegelikult ta on 100% kivi, ta on betoon, ta on puurbetoon. Ja teiselt poolt on ta puurbetoon, mis on soojaks materjaliks või soojapidavaks materjaliks loetas puidus kaks korda soojapidavam. Nüüd selles suhtes võtta või jäta nüüd, ütleme, see on niisugune üllatav küsimus ja üllatav vastus võib-olla. Ei, ta tegelikult ei ole üllatav vastus, et enam vähem ma ootasin, et kas ma olen vägivaldne, kui ma ikkagi keskpunktist liigutaksin ta sinna inimsõbralikuma puidu poole peale natuke. Tugev maja, puidu, aga... Puidu omadustega kivi. Puidu omadustega kivi. Nii, Markus on nõus sellega. Täiesti nõus. Ainuke asja, et oksa koht ei ole sees. Jah, et selles mõttes on ta ikkagi, tal jäävad need puidu nii-öelda viperused välja, et puit ju ikkagi, noh, selles mõttes on olnud elav materjal ja eks ta elab edasi ka siis, kui ta on nii-öelda seina pandud ja natuke või siis, noh, päris ära kuivatatud, et mingi mängimine seal ikka toimub. Kivi puhul on see kõik ette teada, mis ta seal edasi teeb, et mingit mängimist seal olema ei saa. Ja eriti tähtis on see ka, et kui me võrdleme puiduga, siis tegemist on ikkagi ju tulekindla materjaliga, absoluutselt. Seda küll. Ja tulekindluse osas veel, et kuna puurbetoon on hästi soojapidav, hästi hea soojaisolaator, siis ütleme ka tulekahju korral, et tulekahju kuumus samamoodi levib seinas aeglaselt, tänu sellel on puurbetoonil parem tulepüsivus kui teistel kivimaterjaleidel. Aga ma kindlasti on nõus, ütleme, et saab ilusat majase peitada nii puidust kui ka kivist. Ja et on emotsionaalsed argumentid, mis viivad ostuni, siis ütleme, seal ei õnnestu ühte teiseks ümber rääkida ka teist esimeseks. See on tõsi, et mõnikord ongi see, et silm on oma kuni... Et sa pead oma silmaga nägema, et aru saada tegelikult, mida sa tahad. Ehk siis, kui minu juurde tuleb klient, kes ütleb, et ainult puit majad, et need hingavad ja kõike muud, eks ju, et seal on niivõrd palju muid nüantse, mis tegelikult ei ole tõsi, aga see on see, mida tema peas mõtleb. Ja kui me siis lõpuks jõuamegi ringiga puitmajani või tähendab kivimajani, et siis millel on väga ilus võib-olla puit laudis peale löödud. Just, tahtsin sama asja. Täpselt, et siis tuleb välja, et see maja on ka väga suurepärane ja võt seda tema ongi terve elu võib-olla otsinud. Ütleme, kui midagi näeme, me ei tea, mida me näeme. Praegu oskavad teha need puitmajade valmistajad maju, mis näevad välja kivimajad ja kivimaja ehitajad oskavad panna laudupoderdise peale ja tegemist on täiesti puitmaja. Nagu näiteks Nõmme turuone, ma ei tea, kas olete kursis sellega, et Tallinnas Nõmme turuone, puitmaja, puitlinnakese keskel ja on tegelikult Power Classic 200 blokkeist ehitatud. Laudis peale, kõik. Ega see ometi seal sisemises seinas Power Rockile? On. Oi, egal juhul mina lähen lähemal laupäeval Nõmme turul ja ma lähen käin ja patsutan seina üle ja tahtsin veel ketlen sinu kast lõpetus küsida, kui materjali teadlikud on kliendid? No ma pigem ütleksin, et nad ei ole väga materjali teadlikud, et muidugi on analüütilisi inimesi, kes on selle kodutöö ülima põhjalikusega ära teinud, et mingil määral mis on minu osa maakleri, nagu ma kliendile näitan erinevaid koduvõimalusi, ongi see, et see informatsioon, mida ma tean, et ta peaks teadma, aga millele ta sel momentil veel tähelepanu ei pööra, et ma presenteerin selle kõik vajaliku ära, tõstan tema teadlikuse, sellepärast, et ta mingil määral usaldab mind, et see on tema eest juba ära mõeldud niikuinii. Nii et... Ühtepidi võiks just kui nagu öelda, et nad ei ole teadlikud, aga aja jooksul nad saavad vägagi teadlikuks, seega ma pean hoolitsema selle eest, et neil see materjal on olemas juba, see informatsiooni näol. Margus taab lisad. Ma tahan natuke kivi kiita. Et ütleme, et kindlasti on uus maja on uus maja. Vaatab, kõik on kena. Ja mis on nagu ikkagi ütleme, mõned argumentid kivimaja plussiks on just see pikajaalisus. Et ütleme, kui... Tegelikult me näiteks tehasemaja on parima
parimas seisus sel hetkel, kui parasti võtmed üle antakse. Ja pärast seda hakkavad kõik materjalid vananema. Soojustusmaterjal on kahjuks selline, mis aja jooksul natukene kaotab oma soojapidavust. Seal on need riskid, ütleme, et kuskil mingi niiskustõkke on natuke halvasti pandud või aurutõkke. Ja põhimõtteliselt võib tekkida olukord, kus seina sisse tekib mingi hallitus. Et siis kivimaja puhul, eriti paarok kivimaja puhul, ei ole sellist riski olemas. Poolbetoon ei vaju kuskile kokku, vastupidi maja kuivab, ütleme, peale ehitusaastat, no ehitusaega, ütleme, ühe aastaga välja ära ja läheb paremaks aastatega, ei lähe halvemaks. Et 50-aastane kivimaja on sama hea, kui oli äsja pärast ehitatud. Kõik konstruktsioonid on korras. Ja tegelikult, kui me... Ja ülapidamiskulud. Kui me natuke nüüd järgi mõtleme seda, mis me oleme erinevate inimeste käest kuulnud, siis tegelikult kõik majad, kõik need inimesed, kes nüüd on otsustanud selle lahenduse peale, noh, mida me täna oleme mitu korda arutanud ja mida meiegi siin ilmselt taua ümber õigeks peame, et iga inimene, kellel eelarve välja kannab, ehitaks endale oma maja, oma käärgi, oma lastele oma maja ja jääks sinna õhku siis veel see mõte, et maja ehitatakse isalt pojale, eks ole? Ja veel lastele takka otsa. Ja noh, ainult kivimaja vist võib sellega uhkeldada, et 200-300 aastat pole nagu probleeme. No ma võibolla siin ütleks seda veel juurde, et see isalt pojale täna ei ole enam, noh, nagu meil taludes oli, et me pärandame oma lastele, et me võime eeldada, et mingi aja pärast see maja läheb uuesti müüki, eks ju, et lapsed kasvavad suureks, lendavad kodast välja, eks siis kuhu ma tahan jõuda on see, et võibolla see kivimaja oma ajas, oma väärtust tõstab niivõrd oluliselt, et kui ma täna planeerin selle maja osta, kui ma suunan oma kliendi täna ehitame ise seda maja, et noh, see tõenäosus on, et ta selle tõesti ise teebki ja ta selle võibolla 15-20 aasta pärast müüb maha, siis on tal väga tugev investeering algusest peale olnud. Eks siis täna ta paneb raha sisse. Väga hea ja väga tugev argument taas meie teemale juurde. Aga igal juhul täna see hakkab vist veel aeg ümber saama. Esimene saade... Mul oleks üks veel lisa, millest me ei rääkinud tegelikult, et ise ehitades, ise tellides, sa tead, mida sa tellid. Sa näed täpselt, mis moodi see maja kokku saab. Valmis asja ostes, sul natukene ikkagi ostad põrsast kotis, et ega sa täpselt ei tea, kuidas ta tehtud on. Et see on ka üks kindlasti argument ikkagi minna nii-öelda ise endale, enda soovide järgi tellima maja. No siit ma võtaksin nagu viit sellele teemale, mida me just arutasime, puitmaja või kivimaja, siin on taas Pauroki maja poole läheb see kaalu keel vähemalt minu arvates, sellepärast, et seal ei ole lugematud arvu erinevaid kihte sees. Ja igasse kihti võime ju jälle vea teha, eks ole? Ja mida rohkem kihte, seda rohkem võib tekida vajadus neid hooldada, lahti võtta, uuesti teha. Kui meil on sein homogeenne, siis me seina ennast hooldama ei pea. Me peame ainult viimistlust pealt hooldama. Et see teeb asja võrratult lihtsamaks ja samamoodi on ka seda nii-öelda 15 aasta pärast müües ainult vajadust ja ta nii-öelda võibolla viimistlust uuendada, mitte seina ennast. Ja ma jätkaks natuke just seda sama mõtet, et mida rohkem need komponente kihti erinevad on, et seda nagu keerulisem on, seda suurem on riski, et midagi võib valesti minna ja teekud just selle pärast, et need ehitused riske minimeerida, et ongi nagu Barokil välja töötud kõik tooted tervik lahendusena, et nad oleksid koos kasutatavad ühtses, noh, majakarbis toimiksid ühte moodi. Ja meil ei ole mitte ainult lihtsalt, et blokid, aga on ka blokid on, et sillused avada kohale on laepaneelid vahelagede katuslagede ehitamiseks ja on näidissõlmed projekteerijatele, ehitajatele, mille järgi ütleme, kõik ehitusetapid, projekteerimisetapid, kõik lihtsustavad. Ja kui vaadata nüüd näiteks Jämära projektivalikud, seal võib leida väga erinevaid nii klassikalisi projekte kui ka siis modernse projekte, majad, mis näevad täiesti erinevad välja. Aga need põhikomponentid, konstruktsioonilahendused, need on kõik samad. Ja see lisaks on olemas projekteerijatel ka sellise, nii ütleme näidis sõlme 2D kujul, kui ka 3D, ütleme, seinakonstruktsioonide kirjeldused, mida saab kohe kas Revitis või ArchiCADis projekti joonisele panna, sealt tõmmata lihtsalt tiirega enda sobivasse kohta sein.
ja ärme unustame ära Kaare Tseinu, mis on jälle väike pisike pluss kivimaja kasuks võrreldes puitmajaga. Et niisugust kaarjat, kena sein on puidust raske teha. Öeldakse, tehtav, aga raske. Jumal, kuna maja pidi kõige ökonoomsem olema. Jah. Igal juhul... Me ei oska välja, kui on mõni kaarjas sein, see on väga efektne. Igal juhul võtame tänasega kokku. Meil on veel 7 saadet ees ja me lahkame Pauroki kivimaja üksikasjalikult läbi. Aitäh! Aitäh!